Lo daꞈ jaˇ ce law. Teˇ nyiˇ shehˆ. หนึ่ง สอง สาม K'oˆ yoˬ ma. Pehꞈ jaˇ ma. Nyi hk'aˇ suh jaˇ. K'oˆ yoˬ ma. Ha lehˬ jaˇ, ha lehˬ jaˇ, hk'a bawˆ chiˇ mvuh yoˬ. Awˬ chi awˬ te caˇ tuˬ yaˇ lawˉ peuˬ htaˇ peuˬ leh, awˬ meuꞈ jaˇ e leh a mvuhˇ tcuh chehˇ mehˍ. Awˬ chi awˬ te caˇ tuˬ ve haˆ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ haˆ ga teˇ mehˍ, yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. A miˬ tcuh chehˇ shawˍ ve, a miˬ tcuh chehˇ shawˍ ve, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Suhˉ k'aꞈ g'awˆ teh ve law. Tcuh ve mehˍ. A pehˉ mvuhˇ tcuhˇ ceh cawˬ mehˍ. A pehˉ kaꞈ, g'i hawˍ biˇ yehˇ ceh mvuhˇ tcuhˇ ceh ve a pehˉ maˇ mawˬ cawˬ ve. Lo lo, a pehˉ mvuhˇ tcuhˇ ceh cawˬ mehˍ, a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ-oˬ. G'i hawˍ biˇ teˇ teꞈ kaꞈ tcuhˇ leh. Yoˬ teˇ g'aˇ na yuˬ la ve. Tawˇ lo. Tawˇ, tawˇ laˇ. Tawˇ laˇ laˬ k'o, k'oˆ ve hehˉ pehˍ hehˉ cawˬ haꞈ la tcuhˇ hk'a la. Teˇ maˬ k'awꞈ haiˉ shaˍ g'a. A pehˉ mvuhˇ tcuhˇ teˇ ceuˬ ve, a pehˉ mvuhˇ tcuhˇ ce. Kehˬ shiˍ kehˬ kuˇ lo a pehˉ mvuhˇ tcuhˇ teˇ ceuˬ mehˍ. Hk'a cawˇ lehˬ jaˇ tuˬ ve yoˬ. Kanˉ biˇ hkawꞈ mvuhˇ tcuhˇ ce, kanˉ biˇ hkawꞈ. A kuˬ baˆ yuˇ lehˬ g'uˇ yehˬ lo tehꞈ haˉ ceh g'uˇ law. Cawˇ laˬ, ca tawˇ cawˇ laˬ. Ca tawˇ cawˇ chehˇ. Ca g'aˇ ha lehˬ le ca g'aˇ. Ha lehˬ jaˇ, ha lehˬ jaˇ, ha lehˬ jaˇ. A pehˬ shaˍ caˇ ha lehˬ jaˇ. Oˇ, yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ nyi ma teˇ shehˍ le leh yaˇ nyi laˇ leh, liꞈ hkawˇ te kiˇ laˬ haˉ leh, teˇ geh awˬ chiˇ te caˇ tuˬ ve gu chehˇ ve cawˬ mehˍ. Maˇ nga hawˇ mehˍ leh yehˬ shehˍ hpaˇ chi teˇ hpaˍ co ha hpawˇ lo iˍ laˇ mvuh laˇ tuˬ, awˬ chawˇ te daꞈ leh hkawˇ te leh G'uiˬsha kanˉ te g'a tuˬ, henˇ chehˇ cawˬ mehˍ, awˬ g'aˇ kiˬ chehˇ cawˬ mehˍ. Vaˇ shaˍ nuˉ a laˇ, 4 kiˇ lo 5 kiˇ lo piˍ tuˬ ve a miˬ ceh chehˇ ve cawˬ mehˍ. Yaˇ nyi kaˬ lo maˉ te piˇ leh leh, awˬ g'aˇ awˬ shaˍ kiˬ tuˬ ve, yawˇ ha awˬ a miˬ ceh chi ha, laˇ hpiˍ chawˇ tcuh laˬ ce yaˇ mehˍ ve vaˇ chi. A miˬ awˬ nawˇ a pehˇ a miˬ leh chehˇ cawˬ mehˍ, a pehˇ. Kehˬ shiˍ kehˬ hkawˇ lo a pehˇ a miˬ leh chehˇ cawˬ mehˍ. Nyi bawˬ. Iˉ sha hk'aˬ chiˉ leh awˬ gi awˬ shiˍ lo nu heˍ ve. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nyi teˇ hpawˇ nawˬ hawˉ hk'aw hk'aw teˇ hpaˍ awˬ ceuˬ chi teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo g'a laˬ leh, G'uiˬsha-oˬ, awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ g'a ca te la ve, liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ g'a ca te la ve, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, peuˬ leh awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ lo loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ, nuˇ tehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Maˇ g'a caˇ chi htaˇ G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'a caˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, cuˇ yiˍ maˇ yiˍ awˬ g'aˇ htaˇ hkawˇ hk'a biˇ piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ hk'a caˉ leh te g'a tuˬ G'uiˬsha sheh k'ai haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Caˇ k'oˆ dawˬ k'o bon shiˉ caˉ naꞈ laˇ sheˍ. Caˇ tuˬ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ mvuh bon lawˬ caˇ ve yoˬ. A menˬ. Teˇ, nyiˇ, shehˆ. G'uiˬsha ve bon chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hawˉ hkanˇ paˍ teˇ hpaˍ choˬ kaˬ lo awˬ chawˇ g'a te daꞈ la ve yoˬ mehˍ le. G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve liꞈ hkawˇ ehˉ teˇ maˬ te chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Liꞈ hkawˇ ehˉ chi ve teˇ maˬ awˬ hk'e ngaˬ hui puiˉ jaˇ cheuˬ jaˇ leh te taˍ ve maˇ heˆ le. Nyi ma pawˇ jaˇ leh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui choˬ kaˬ lo laˬ taˍ ve awˬ nyi awˬ naˉ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ, co ha hpawˇ lo uiˍ la mvuh la tuˬ, G'uiˬsha ve, G'uiˬsha haꞈ maˇ la tuˬ, yonˍ maˇ la tuˬ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ cawˬ maˇ la tuˬ, ngaˬ hui coˇ caˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le g'a kaˇ ve liꞈ hkawˇ ehˉ chi htaꞈ le g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nyi leh awˬ g'aˇ g'a piˇ le. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ nyi shehˆ.